dziękczynienia i zawieszenia Bożej obecności. Boże naszego Ojca, Boże patriarchów i proroków, apostołów i męczenników, Boże wszystkich świętych. Dziękujemy Ci za Twoją miłosierną miłość, która nigdy się nie nuży i nie zniechęca. Dziękujemy za to, że Jezus obiecałeś być z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dziękujemy za to, że w matce Twojego Syna dałeś Kościołowi Matkę. Dziękujemy za to, że byłeś z nami w radosnych i trudnych chwilach życia. Dziękujemy za to, że w Twoich świętych dałeś nam opatrznościowych przewodników na drodze do świętości. Boże pełen majestatu i miłosierdzia, Tobie oddajemy nasze trudne dziś i tajemnicze jutro. W Twojej opatrzności zawierzamy siebie, cząstkę Twojego Kościoła, abyśmy byli solą ziemi, prostocie żyjąc Ewangelią, byli świadkami prawdy, która wyzwala. Zawierzamy Ci siebie, abyśmy nie bali się przyjąć powołania do pójścia za Chrystusem na każdej drodze życia. Byśmy niosąc swój krzyż, zachowali ufność, że na naszej drodze krzyżowej nie jesteśmy sami. Zawierzamy Ci nasze rodziny, by były silne wiarą i bogatą ich miłość, która nie szuka swego, nie unosi się z gniewem, nie pamięta złego, która wszystko znosi, wszystko przetrzyma. Zawierzamy wszystko i z serca wołamy. Opiekuj się nami, opatrzności nasza. Boże przedwieczny, do Ciebie należy czas wielki. Powierzamy Twojej opatrzności losy naszej, naszych bliskich. Nie opuszczaj nas, nawet wtedy, gdy my opuszczamy Ciebie. Prowadź nas nawet wtedy, gdy nasze drogi nie są Twoimi drogami. Mów do nas, nawet wtedy, gdy nasze serca są nieskore do słuchania. Boże, Trójcy jedyny, Ojcze, Synu i Duchu Święty, Bądź uwielbiony teraz i na zawsze.